wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amitana bil asrarihi amin. Bapak Ibu, kita akan melanjutkan kembali pengajian tafsir yang sudah sampai pada kalimat lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalu ora bakar merkulih sapa sira albirra ing kebagusan. Ai asawaba tegese kebagusan wal jannata lan surga. Aulan tabluhu tegese ora tumeka sapa sira kabeh ila tawakkuli maring duweni sifat pasrah wa taqwa lan ketakwaan. Hatta tunfiku sehingga padha infak sapa ladina mimma saking perkara tuhibuna kang padha demen sapa sira kabeh. Bapak Ibu, tenggene kitab niki dipun ngendikaken orang itu tidak akan pernah disebut sebagai orang yang sukses kecuali orang ini adalah orang yang rela berinfak sesuatu yang kemudian paling dia cintai. Karena hakikatnya semua yang kita miliki itu adalah titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi jenengan kok sudah mampu mboten merasa kehilangan atas jenengan yang paling dicintai, maka itu tanda jenengan semakin mulia di mata Allah Subhanahu wa taala. Turiduna min amwalikum bayane setengah saking pira-pira bondo sira kabeh. Wa amalikum lan pira-pira amale ira kabeh. Wajahikum lan derajat ira kabeh. Ketika ada orang kehilangan derajatnya, dipecat oleh bosnya dan dia tidak merasa susah, maka itu tanda dia telah mencapai tingkatan terbaik di mata Allah Subhanahu wa taala. Dimengertikaken wakhlufni khairon minha. Orang kalau kehilangan sesuatu kemudian dia pasrah, ya sudahlah, itu merupakan milik Allah dan akan diminta lagi oleh Allah. Kok jenengan bisa mencapai tingkatan yang benar-benar pasrah? Maka akan diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki. Wa bidunikum lan awak sira wa badanikum lan awak sira kabeh. Termasuk jenengan berkorban, harusnya waktunya dipakai untuk tidur, dipakai untuk santai, dipakai untuk jalan-jalan, tapi berkorban, yaitu demi datang di majelis taklim. Wa mah jadikum lan roh sira kabeh fi sabilin dalam dalane Gusti Allah. Tapi rela dikorbankan untuk bisa bertemu dengan Allah di majelis ilmu, maka jenengan akan diganti dengan sesuatu yang lebih baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki. Saniki tergantung. Makane man ta'allamal ilma kafatsu. Tiyang niku nak purun belajar ilmu bener-bener lillahi taala. Aku belajar ilmu butuh keranten paham, maka kafatsu delalah diparingi cukup kali Allah Subhanahu wa taala. Syaratnya memang ta'allamal ilma hakikatan harus benar-benar sungguh-sungguh, bukan karena pengen dipuji, nyekolahki anak bukan karena pengen mendapatkan sanjungan tetangga, tapi benar-benar mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Bolehkah kita menyuruh anak kita hafal Quran kemudian biar dapat beasiswa penghafal Quran? Boleh. Cuman jangan itu tujuan utamanya. Tujuan utamanya tetap mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Wa ma tunfiqu lan ora padha infak sapa sira kabeh min syai'in saking suwiji-wiji
turiduna kang ngarepake sapa sira kabeh bihi kelawan ma wajhallahi ing wajahe Gusti Allah au madhatan nasi utawa pengalemi manungsa. Jangan sekali-kali kita sedekah, kita berinfak tapi karena butuh madhan nas, yaitu pujian para manusia. Liumariya bihi sufaha, riyen nate kula aturaken, man ta'allama ilma, barang siapa orang yang mencari ilmu atau mendidik putranya suatu ilmu, tujuannya apa? Untuk membodohi orang-orang bodoh, untuk mendebat orang-orang alim, maka orang tersebut tidak akan pernah dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sinau sing tenanan yo ben sampean iku ngalahke Mbah Yai kae. Oh, nak kalimatnya mengalahkan itu dalam artian bersaing dalam pengen pinter mboten napa-napa. Tapi kalau niatnya mengalahkan untuk mendapatkan pengaruh, wah niki la yahrusu raihatal jannah, mungkin tidak akan pernah mencium bau surga. Tapi kalau niatnya bersaing dalam artian unggul ilmunya enggak apa-apa. Memang kita disuruh, Pak. La hasada illa fisnaten. Urusan ilmu kita itu kalau bisa saling bersaing. Urusan amal kita kalau bisa saling bersaing. Kalau bisa. Yuk, ayo belajar sungguh-sungguh ben iso S3. Ben iso ya niki lho, mboten napa-napa. Fa innallaha mongko temen stune Gusti Allah bi kelawan maiku alimun dat gampang dan dat kang ngerti hadza utawi iki iku ta'lilun ilat lil jawabi maring jawab al mahdzufi kang den buang. Fayujazi mongko majasa kisden Allah kemisira kabeh bihasbi kelawan milang-milang ma jayidan iku jayidan bagus kana ana apa ma auradi anu tawa asor. Jadi contoh mawon ilmu Bapak Ibu, setiap sesuatu itu pasti akan ada kalanya jayidan, ada kalanya rodian, kabeh perkara ngoten. Bahkan ilmu sing cetha-cetha apik niku Pak, niku saged dados jayidan, menjadikan kita mulia, atau menjadikan kita rodian, sangat buruk di mata Allah Subhanahu wa taala. Contohnya napa? Man izdada ilman, barang siapa orang yang bertambah ilmunya tapi mboten bertambah amalnya, tidak bertambah semangat dekat dengan Allah, tidak bertambah semangat ibadah kepada Allah, maka bu'dan, orang ini hakikatnya akan semakin dijauhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yo niki lho Pak. Jadi mboten main-main niki. Maka dari itu hendaknya kita semuanya lebih berhati-hati, lebih teliti, jangan sampai kemudian mendapatkan rodian atas apa yang kita amalkan. Sedekah niku nggih saged ada kalanya jayidan, ada kalanya rodian. Makanya kita diperintahkan di dalam tafsir niki, pandanglah sesuatu dengan pandangan husnudzon. Pandanganlah sesuatu dengan pandangan husnudzon. Paham ya? Atau pandanglah sesuatu dari segi jayidan-jayidannya. Wah tadi malam saya misalnya jenengan wah tadi malam enggak salat tahajud misalnya, betul salat tahajud. Oh mungkin Allah pengen mungkin kalau saya tuh salat tahajud khawatir kalau saya nanti sombong atau pamer kepada orang lain. Husnudzon mawon. Wah tetangga saya ini anaknya kok lulus SD mawon. Oh mungkin kalau lulusnya nanti lulus SMA, dia nggak bisa menjaga hati untuk tidak sombong. Jadi pandang sesuatu dengan pandangan jayidan, betul sing rodian. Wah tetangga saya kok catnya kok warnanya hijau, oh mungkin biar adem seperti laut. Paham ya? Tetangga saya kok anaknya kok sekolah tok mboten nate belajar mondok, oh mungkin biar bisa menjadi seorang ahli, doktor, profesor di bidang teknologi, menemukan teknologi baru sehingga mempermudah dakwah di dalam Islam. Jadi
Kata tafsir ini, jadilah orang yang selalu memandang sesuatu itu jayidan, la rodian. Nang gila rodian lho, nak gur ngenyek-ngenyek mawon. Kanjeng Nabi si manusia paling sempurna nih kok. Kanjeng Nabi manusia paling istimewa nih kok. Niku pun tidak luput dari hinaan dan cercaan manusia. Kurang mau kanjeng Nabi. Dianggap sebagai orang gila, dianggap sebagai majnun, manusia gila dan seterusnya. Fa innahu mangko temen stuni Allah Subhanahu wa taala iku alimun kang mangerteni bi kulli syai'in lan saben-saben suci-suci. Tungfikuna kang padha infak sapa sira kabeh hu ing Tungfikuna kang padha infak sapa sira kabeh hu syai' min zati sakizati Allah wa sifati lan sifate Gusti Allah ilman kelawan mengerteni kamilan kang sampurna. Pun Allah niku Pak Bu aliman ilman kamilan, zat yang tahu sampai ke akar-akarnya bagaimana niat kita berinfak, apakah benar-benar niat lillahi ta'ala atau tidak. Makanya tenggene kitab apa jenenge nika sulukul asasiyah, umpama toh kita belum mampu untuk ikhlas, tetap infak pun. Ikhlas mboten ikhlas tetap infak. Masalah mangke ganjaran terserah Allah Subhanahu wa taala ngeten iki. Dadi pun pokoke sementing infak mawon, mboten sah. Mungkin ganjaran napa mboten terserah Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimallahu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa amitana bil asrarihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sing boten patek-patek peduli ngoten niku malah biasanipun sing dipun paringi sukses. Wis pokoke aku ora peduli. Pokoke aku sedekah, pokoke aku ngeten lah ngeten iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimallahu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa amitana bil asrarihi amin. Lah, Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, ugi dipun mulyakaken kali Allah Subhanahu wa taala. Bihaitsu la yakhwas karena ora nyepekake sinten Allah alaihi ngatas nyepekake alaihi ngatasi Allah basyun suci. Jadi kalau melihat teks di dalam tafsir niki Bapak Ibu, sing penting niku panjenengan boten menyepikan hatinya dari lafaz Allah. Aku tak mangan lillahi ta'ala. Memang innamal a'malu niku nggih biniat, Pak. Innamal a'malu niku biniat. Segala sesuatu tergantung pada niatnya jenengan. Nah, cara tafsir niki dipun ngendikaken la yakhfa alaihi ay 'alallah. Aja ngasih atine awake dhewe niku belas mboten nyebut kalimat Allah. Wonten sekalipun kitab Da'watun Nahdiyah, enten tiyang niku badhe mlebet nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus tiyang niki dipun pirsani catatan amal baiknya. Faidan tiba-tiba kaget lho. Aku ki ora patek tau poso. Sedekah ora patek akeh. Zakate nggih bolong-bolong. Terus ndres Qur'ane nggih mboten patek kenceng. Kok teng catatan amal baik buruk kok dadi kok apik banget ngeten iki. Niki saking pundi? Ya. Dipun ngendikaken wonten sekalipun kitab Allah Subhanahu wa taala memberikan kedudukan itu kenapa? Karena orang ini setiap mau ceramah, setiap mau berdakwah, tiang ini ku selalu setiap hari selalu punya angan-angan, ya Allah, kula dinten niki badhe sedekah 16.000 dirham. Ya Allah, kula dinten niki badhe salat 1000 rakaat. Ya Allah, kula dinten niki badhe bla bla bla.
Keranten tiang niki niku niate kathah sae-sae walaupun belum sempat dilakukan karena niat yang baik dan tulus hati dalam hatinya, artinya apa? Tan akid, dianggap seperti sudah melakukan perbuatan itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih Bapak Ibu nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Kullu ta'ami utawi saben-saben panganan, ai kullu ta'ami halalin, tegese utawi saben-saben panganan kang halal, iku ala Muhammadin tetep ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa ummati dan umat Kanjeng Nabi Muhammad gitu Pak. Terus nah tenggene ayat niki ada kecenderungan Pak. Memang enten khilqah insaniyah di mana kita itu Allah ciptakan untuk cenderung nggak suka dengan makanan yang haram. Kita itu cenderung nggak suka kepada makanan yang haram. Niki pun menjadi sifatnya manusia umat Kanjeng Nabi Muhammad. Niki harus kita pahami. Karena kita itu telah diciptakan oleh Allah untuk tidak suka dengan makanan yang haram. Pramila sak maksiat-maksiate awake dhewe niku kalau ditanya bagaimana hukumnya makan babi, tetap tengah hati mengatakan hukumnya haram. Niki sampun dipun nas niku kullu ta'ami kana hilla li bani Israil, ay kullu ta'ami harrama ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kana iku kana ana apa kullu ta'ami iku hilan halal li bani Israil maring bani Israil. Au kana utawa ana iku halalan halal apa akluhu mangan kullu ta'am ala auladi Yaqub ing atase pira-pira anak turune Nabi Yaqub alaihi salam. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken ugi dipunmulyakaken kali Allah Subhanahu wa taala. Ai kana halalan akluhu ala auladi Yaqub. Putra-putrinipun Nabi Yaqub dan anak turun Nabi Yaqub niku Pak. Itu orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka semenjak Nabi Yaqub itu punya putra-putri, memang sudah mulai banyak konstitusi baru dari Allah Subhanahu wa taala. Illa ma harrama Israila au Yaqub ala nafsihi min qabli an tunzala Taurah. Ala Musa wa dzalika ba'da Ibrahim bi alfi sanatin. Niki lho Pak. Niki ada beberapa hikmah Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken. Pertama nggih Pak nggih, ampun sok halala ma harramallahu taala. Mengharamkan apa yang halal dan menghalalkan apa yang haram. Aku pokoke ora bakal mangan pete. Lah sing ngeten niki pada suatu ketika itu akan menjadi sebab hukum pete menjadi hukum haram. Paham nggih? Jadi maksud kula niku ampun dadi tiyang sing sok nyirian ngono lho niki. Pokoke kabeh enak. Kabeh seger niki penting. Makane napa jenenge ayat fa'tu harsakum annasyitum. Ketika jenengan niku napa nembe nyidam ya, nembe nyidam. Ampun ngantos gadah sirian. Mungkin berpengaruh kepada bayi tenggene perut panjenengan mboten purunan terhadap satu makanan dan ingin makanan yang lain. Istri kula ketika nyidam nggih ngoten, Pak. Wae kudu kabeh gelem dipaksa. Kalau nanti nyiri'i satu makanan, mungkin bayi ini kadang-kadang menjadi bayi yang sirian-sirian ngoten niku. Mboten purun maem sing ngeten ampun, kudu gelem. Kula piyambak nggih tak paksa. Turun nggih mboten ampun ngantos terlalu mencintai satu makanan. Wah, mami pengenenku mie terus ampun. Niku biasanya mungkin berpengaruh pada anak turun seperti Nabi Yaqub alaihi salam. Ampun.
Pokoke kabeh enak. Kabeh enak. Kalih uyah nggih enak. Kalih sambel nggih enak. Kalih ayam nggih enak, napa-napa enak. Kula disugi napa-napa kula nggih purun. Purun masyaallah. Rawa Ibnu Abbas anan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol inna Yaquba marodo. Nabi Yakub niku pernah gerah Pak. Maradun syadidan dengan sakit yang sangat parah sekali. Fanadzara mangko nadar sinten Nabi Yakub li an afallahu la yahrimanna ahabbat ta'am wasyarabi. Sing ngeten niki mboten sae. Nabi Yakub niku nate gerah Pak. Terus Nabi Yakub nadar, ya Allah, aku mengko nak ndelalah jenengan paringi sehat meneh, janji ora bakal maem sing enak-enak daripada makanan yang ada di dunia ini. Wa kana habbat ta'am ilahi luhumul ibil. Sedangkan makanan enak niku menurut pendapat ulama nggih punika daginge unta. Wa habbus syarab ilai albanuha. Minuman yang paling enak niku napa? Susu unta. Susu unta niku enak, Pak. Satu gelas kecil niku nak teng ajeng Madinah niku, Masjid Nabawi niku setunggal 10 rial. 10 rial sudah 43.000. Enak niku sak gelas. Susu unta enak niku. Qolal asam la'allana saukana ma'ilatun ila aklitil kal anwa'i famtana min akliya kuhran lin nafsi wa talaban limardatillahi kama yaf'alhu katsiran minaz zuhadi fa'ubbiru an dzalika imtina'i bit tahrim. Bapak Ibu, saat itu sebenarnya daging unta niku nggih halal-halal mawon. Susu unta niku halal-halal mawon. Tapi keranten Nabi Yakub dadak nadar barang. Akhirnya saat itu daging unta termasuk daging yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Pokoke intine mboten saged sirian kabeh apik. Kabeh niku berkah ngoten mawon. Mboten saged sirian. Tapi hikmah yang kedua napa? Tiyang niku bakal dipun paringi gampil urusanipun nak tiyang niku seneng nazar. Ya Allah, aku nazar nak aku iso lulus S1 anakku iso lulus S1, aku ora bakal minum susu sebulan misalnya. Kan susu kan makanan yang enak. Lima ridhotillahi ta'ala ngeten niki boleh, cuman ngeten niki nak saged nggih ampun. Tapi nak pengen nggih mboten napa-napa. Orang kalau pengen hajatnya dikabulkan nazar. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian terakhir wonten kitab niki dipun ngendikaken anna dzalika haramun fid din Ibrahim fa ajaban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi karena Nabi Yakub saat itu tidak mau makan daging unta, bila tidak maunya itu jadi syariatnya Nabi Yakub dan anak turunnya Nabi Yakub alaihi salam. Paham nggih? Ngoten niku. Kenapa Nabi Muhammad itu ya pernah gak sholat duha? Maksudnya pernah kelihatan gak sholat duha? Kersane sholat duha niku mboten wajib. Kenapa Nabi Muhammad itu sholat tarawihnya mboten full jamaah? Khawatir sholat tarawih mungkin jadi hukumnya wajib. Kanjeng Nabi kadang-kadang korban, kadang-kadang mboten. Lah mungkin nak korban terus jadinya korban menjadi hukumnya wajib. Paham nggih Bapak Ibu nggih? Nah niki lho Pak. Karena fi'lun Nabi niku menjadi hadis yang menjadi amrun lil wajib, lil wujub. Bi angkola kelan nyentong ngucap sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anna dzalika ing mengkono-mengkono mazkur iku kana ana apa dzalik iku halalan halal li Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub illa ayyakub haramahullahu ala nafsi bisabab min asbab fa baqiyatil kal hurmah fi auladihi. Jadi saat itu kalau keturunan Nabi Ibrahim masih halal, Pak. Kecuali keturunan Nabi Ibrahim yang mengikuti jalurnya Nabi Yakub alaihi salam. Sinten nggih Nabi Yusuf, Bunyamin dan seterusnya itu haram
makan daging unta niku haram, Pak. Nggih niki haram. Pramila fikih itu kan tidak semuanya bisnya. Niki apa hikmahnya, Pak? Tidak semua ilmu fikih itu kemudian diterapkan pada setiap orang. Misalnya ngeten, ada kaul namanya kaul azhar atau kaul asoh di dalam kitab Minhajut Thalibin. Orang awam, orang yang tidak alim itu hanya boleh mengamalkan kaul asohnya. Muqabil kaul asoh atau hukum pembandingnya tidak boleh diamalkan kecuali orang alim. Wa yang taqidul lamis wal malmus fil azhar wa qila yang taqidul lamis dunal malmus. Orang yang laki-laki sentuhan itu batal wudunya, baik laki-laki maupun perempuannya. Tapi menurut muqabil kaul azhar yang taqidul lamis dunal malmus, sing batal sing nyentok, sing disentok mboten batal. Nah, pendapat yang kedua ini hanya boleh diamalkan oleh orang alim saja. Paham ya? Jadi memang hukum fikih itu tidak semuanya berlaku secara umum. Ada yang bersifat takhsis, dikhususkan. Paham ya Bapak Ibu nggih? Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken manfaat barokah. Mugi-mugi kula panjenengan kembali wonten mriki benjang sarang-sarang kembali wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Ampun supe nggih Bapak Ibu, jeng Senin nak saged siang pas nepaki 17 Rajab nggih. Ma'uzibu fi kuburihim kata Rasulullah, andikan orang pernah puasa 1 hari di bulan Rajab, maka ma'uzibu boten bakal diazab dalam kuburnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Makaten ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin shalihah wa ala ma nawasalafuna shalih ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisiril Fatihah. Nyuwun tambahin pangestu dinten Senin Pondok Pesantren Raudhatul Muhibbin badhe khataman nggih. Mugi-mugi sukses barokah lancar, PSB lancar sukses barokah ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin shalihah wa ala ma nawasalafuna shalih. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.